chelang lok lo. Nangning chedok lo. Ekta ke nalo. Kelok. Ekta ke kelok. Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini a-vlogs ke hedi. Hodai te pipone pini a-vlogs ke hedi, lason a-vlogs ke hedi pu lason ningje bere tini mena te chitinde. Vlogs le pangcheng pon thulonang, pini ke hem asor ta duty kedampo. Lasi asopi pen kejui lok lo latum kejui. Asopi pen kejui lok lo pini ke chedampo lang hedi, duty chedampo. Okay. Pulo, chongdat nangkok lo mati di. Kecho aphan churi nangkok lo asopi pen ni. Non ako kejui lok lo. Anke mo alarni kangsam baji 4 train si dai me alang he. Anke mo vangthupo, kan la 15 days, 14 days aphi alang angko chevangthupo he. Ya, ne sopi ya, me kejang kangtung si kechiru lok lo. Alang damjoi lote ne ke siksak pikpo. Alang le kedam lote pilo pupo, alang le kedam lote pe kechok punoi, hem akam keklem punoi, han ana chutun punoi ne duk dopo. Alang do se ke ne kereng me lok lo mati di, kereng me mane lapu le di kam chethak long lo mati. Banghini pen cherap long lok ati pon ke non alang damjoi te la koher kechiru se ke ne han ana chutun ta ke kosto po. Chutun ahok ta avelo, pe kechok ahok ta avelo, pini ta alang damdengko gari chesapha kang mati di, amat laso gari kesapha dam vangve angko ta ningte ke siksak so kali lo la, amek sang dak long ke, amek jangje detlo, amek jangje reklo, amek jang seta lake lom lom avelo jo elong thap lo he. Seta pilo amek phang dak titi mane bangke brush ta mari long dera lo, non bangke lang ching-et, brush mari-et, angcho-et lo. Pilo. Lang chingnu, antu chengko si lang chingnu detlo, lang chingnu-et, jat-et pechok lama timi nangpaklang lo mati di, timi vlogs long pe ri kechok ning dopik pe he. Rong pen vang ma hedi, hai pe ri chechok lap lo. Okay. Chok ke chadan bangke, pini bangke. Pulo hem asor mane dampo, alang bag sek chiri di lap lo. Lang lap. Mo un an ke video nang selam unji aphansi bor-ipo he. Anta laso di video bonai ahok de te pilo pulote athema ketong pinak lo mati tong orat po hedi. Train phone de lo ajat lo pupo hedi koson koson ne apor dam damjoi ti. Non ta apor kompik lo. Ko 2:30 dolo bonon ta ane chomani so hedi chikrak mati. Pilo, chingthang lo kati. Ajale chuta lo hala chicken e choma hedi ne so chingthang. Titi ya lo. So chikrak to ya le chuta siksak odi. Pula, pule vlog sang lang tu bom de. Sola, pini dampo, Sasha, papa ke pini dampo. Ya, po pen e chelem lo lo, po aphan chiri pong ke alang e. Po aphan chiri re re dam me kejang hota, ada bithur ta. Apalah. Parni si ok si dam hota, netum banghini chekang bom ban. Kachiru nangpo dampo pini ke. Tingkoi. Nangpo dampo, tong tong vangve lo ke nang e chiri bom nangpo aphan. Kana, chingtung ima chingtung te. Chingtung pa di, mama. Chingtung pa da. Video call le chingki na. Video call. Mami pen. Video call ke hingke ne kam klem ha lo, asopi amek jang tame trrr trrr popo nana mek pajang. Chepadup. WhatsApp si kori po message. Message long WhatsApp ke nangpi hingke ala lo te hingke o mek jang jang ke pada chinipo. Pini po. Mek jang ma, arjupo, mek jang ma. Jangje pulote call pipo di. Nang si ke bio ke ladak arjulong de tian ta. So text si kelem ilok lo. Nangphan de lahai nangthim nang le. Bojar nangjuidun ma netum dam anang thondun noi ma? Ha? Bojar nangjuidun noi ma? Chok. Tong tong dam di long ke netum ke apo bang vel te hem along lok se doli po ke. Lo hok ta dam di lo netum ke. Auto pen lo bante. Auto pen lo, auto ta chethap ni. Amek yang por em hi lo lake. Mek yang nang ma? Mama? Iya, pena. Deh. Iya, pena. Amek kejang po si pania lo lo ho, lake mati ho ho. Nang penguin ke, jo lapusi kangni ni ho penguin ke ho. Dende mek yang nang de. Mek pajang nang de ne laphan hon te man vlogs banai thupo. Kedampo aphan chesik lok ya. Hala king ope. Chi order po non chelang lok lo. Nangning chedok lo. Ekta ke nalo. Kelok. Ekta ke kelok. Ekta ke Puma, ekta ke pilo. Adidas. Adidas. Kolo bang mesen. Duita ta langme chelon o nangphan duita ta. Saji se duita langme o. Anon akangsam lang eh. Pura juta long alo. Komane laso video lang mate la nang juta pen chingdet jot ata do pati la ne juta pen eke eke. Puma, Adidas. Puma, Adidas. Puma, Puma. Achoi ta Adidas. Ito duplicate. Abibas. Abibas. Ta Adidas se tong lo mate. Non ne nephan lo na nam binang po de. Okay, namo. Ne pen Krisha aphan di o. Mana lo bo? Mana ni ma? Mala. Mana? Kolo, do ma, ave ke ne ke. Peacock. Eh, pini peacock alai. Lo ti halai, peacock, pini peacock lo kali juta nang nam pitha po. Pini peacock pen chi aphan sandal ta nangpo. Itum ke bojar dundelo. Nangthon dundelo de, ingting ong lo. Lata mek jangpo Krisha ta. Chibi kangvet lo bo. Pini si test lo, apot si lo. Pini si chelang ana le arji dingpik lo keng obela alang duty pen nangleleng ko si nanglelo. Keng obe chelangji aphan anta. Oh, kalang lo te. Return option ta del lo. Return option judelo la ana ji ding dang dale chibi kangvet na mone nangbi pikang nangbi pipo. Oh, break chere di lap le ya. Return nangji pusonte option avelo. Oh, bi pamepo. Okay, okay. Netum ke dundelo bojar ke papa inutvetsi auto pen dampo. Ping nangne de mama. Diaper chi. Ping nangne de. Diaper free time. Diaper free time. Netum methon dundedet la. Dundedet la. Ai na long la te chelang la pa. Papa. Krisha, pale pa. Krisha. Lake. Papa. Krisha. Krisha. Papa. Mama ke nalo, mami ke nalo. Hah? Ape. Oh, ke mama. Ting, ting, patu noi, apa pena we, patu noi, nangpabin noi, nangpabin noi. Ting, ting, ting. Papa langdun pa ma. Apo kedam hora video hedi, endun pajutdun longledetlo hala, Krisha ta pasiksak dunlo mati di, non abangke dunji pupulo hala chekadun theklo kachirudun ma hedi, video endun longledetlo video pini dun longledetlo. Amat non abangke apo hedi adap aphrang le-etlo tangho dak kam along hedi. Amat ke kam klemkle aphrang asopi aphan video call nangchipilo, asopi abang ta mek phrang-etlo ma hedi. Ajo ke apo aphan chiri loklo. Dai ta mek ejang apo aphan nangji mati di. Chiri bomlo amat ke non abangke adap si video call nangkuri amat, apo aphan chetheklong lok amat aning charong ke jui ahormu ke chepaklang dun lason loklo jui nang pakehang loklo. Hala apo abang ta kachiri kang un-elo non abangke hala asopi pinelo mati di chekadun thek chirudun theklo ma hedi. Tekang un-elo anke lake, pilo kam klemkle adak lo pute phone thuke nangkurilo video call thuke nangchingki kilo hala asopi aphan chingtungtung he. Asopi abang apo aphan chingki loklo ne abangke jinso thuduklo ne asopi aphan hedi hala apo aphan video call along chetheklong lok ma kachiru le he. Jui nang pu kehang kachingki dun loklo. Lapulo, la non ke mesen odi monit atum aphan video call pen chetheklong chingki long titilo aphrang adin ke video call la vipo phone sitame do-o-edet titi pu hedi. La heloving kam keklem dam atum aphan pulote asomar atum mo hem chevang chininedet titi netum arong hedi hadak nepei atum arong he. Lok hai dode, army hala atum ta hedi asopi atum aphan chetekang un-e pu amat matlo halaso ahut ke phone ta kompik lang mati di. Phone do sitame non ason pilo video call a facility ke ave mati di. Apo abang hedi lok hai abang hem vanglo pute hedi. Komat monit lo pu lasonsi arjujulo ta ha chininedet titi hala photo along abangke chinidet pu hedi hem along lo ha lok hai photo abangke do mati di. Lok hai photo abangke chinipo anke la hem kevang ahut abang pulote lok hai aphan chininedet titi tho ma non abangke Krisha atum ahut abangke video call dokok amat video call pen chechinidetlo. Lasi ne video ke la-an avelo, video kelang lang mesen pulote like, share, comment, subscribe nangpidun thu. thutha. To tangte mo next vlog along le chetong thunang. Bye bye. Kardom.